Halo, halo! Słychać mnie? Wspaniałe okoliczności przyrody. Jaki piękny młodzieniec. Młodzieńcze, dokąd zmierzasz? Na Topole. Jak ostatnio w ogóle tu chyba nagrywałem materiał, to tu jeszcze było to wszystko rozbulone i cała droga, wszystkie glajzy z Bytomia aż na zajezdnia jest na Strożku. Wszystko wymienione, proszę, kamienie nawiezione z Jasnej Góry. Chyba nie, pod glajzy nie dom, ale uwaga. Jo! Staw pod Topolami, zwany również Bytomskie Mazury. Tak naprawdę to nie. Myśliłem to w tym momencie. Ale proszę. Staw ten służy do kilku rzeczy. Kiedyś służył do kąpania. Tam była taka ala plaża. Oczywiście nie można było. Służy do grillowania mi i Miłoszowi. Chociaż też nie sądzę... Nie, pomyliło mi się coś. Nigdyśmy tu nie grillowali tak naprawdę. Do połowu ryb. I ostatnio tu widziałem żółwia. Zobaczmy, czy dalej tam jest. Bagno. Bada, tak jest. Tu po deszczach i po słońcu porosło jak w dżungli amazońskiej i nie jest wykluczone, że będzie tu kręcona kontynuacja serialu Zagubieni. Czerwone obuwie sportowe. Co to może znaczyć? 5 pasków, to nie Adidas. Chciałem go wziąć. No. Patrzcie, fabuła się rozwija. Co my tu mamy? Ty, kultura. O, lekko ino. Relaks na łonie natury. Czy to Nevada? Tak. Nie. Wielki krater bytomski, proszę Państwa, związany nierozłącznie z historią, że śmierć dinozaurów, która nastąpiła przed wieloma wiekami, zaczęła się właśnie w tym miejscu. Dinozaury się sam fajnie łazili po ziemi, maszkecili się tamte siebie nawzajem, tamte roztomały te liście i tak dalej. I potem ten meteor piernie sam tup i się życie z planety Ziemi straciło. I on najprawdopodobniej wylądował właśnie tutaj. Oczywiście jest to totalne nawijanie na nudli na uszy i są to tereny pokopalniane, bo tam w tle widzicie, chyba widzicie, wieżę z kopalni Centrum, ale trzeba przyznać, że robi to wrażenie geologiczno-biologiczne. Co chwila jak padają deszcze, trochę się to osuwa, ale co jest jeszcze bardziej fajne, to że jak tu ostatnio byłem, to ten krater na dole było tam może parę drzewek. A teraz patrzcie, jest cały gęsto zarośnięty drzewami, trawą. Także tak jak mówiłem, natura zawsze sobie po swoje wróci. Ale nie mniej ciekawe jest to, co mamy tam, po drugiej stronie. Bo za tym płotem znajduje się, słuchajcie, wbrew pozorom nie Area 69 z GTA San Andreas, albo ta prawdziwa z pustyni Nevada w Stanach Zjednoczonych. I raczej nikt tam nie robi eksperymentów polegających na żganiu szpędlikami ufoków. Chociaż głowy się nie domusznąć. Ale jest tam centrum samochodowe i to jedno z największych w całej Europie i najnowocześniejszych centrów samochodowych, założone przez firmę Mostwa na zrekultywowanych terenach pokopalnianych. To jest po prostu olbrzymia hołda po kopalni Centrum, która tam za mną się znajduje. Ona została zrekultywowana i przystosowana właśnie na cele tego, że zrobiono tu centrum samochodowe. Pociągnięto bocznicę kolejową. Teren 30 przeszło hektarów został pod to zaadoptowany. Zbudowano w środku halę o powierzchni 4,5 tysiąca metrów.
auta bocznicą przyjeżdżają, są rozładowywane, serwisowane, doposażane i ruszają dalej w Polskę. I jak na to sobie zerkniecie z góry, tutaj właśnie Miłosz mi dronuje, dzięki temu możecie to zobaczyć, to naprawdę robi to niemałe wrażenie. Wygląda jak z jakiejś gry. Także widzicie, jak może być w ciekawy sposób zaadoptowany i zagospodarowany taki teren, które by się wydawało, do niczego ciekawego i produktywnego się nie przysłuży, bo z czego składają się hołdy? Hałdy, jak to mawiają w Polsce. Jest to efekt uboczny i odpady powstałe przy wydobyciu węgla kamiennego. Niestety z góry mówię, że nie jestem sponsorowany przez firmę Mostwa. Nie jest to reklama ich centrum samochodowego. Nagrywam, bo to fajny temat i ciekawa rzecz. Wy mnie możecie zasponsorować i na przykład kupić przed sprzedaży książkę moją z Pieronym przez Bytom. Ostatnio, żeby ją poreklamować, to nawet pojechałem nad morze. To ja. Przebyłem specjalnie 600 km, żeby reklamować tutaj z Pieronem przez Bytom wśród mniejszości kaszubskiej. Nie chciałby pan nabyć z Pieronem przez Bytom? Panie całkowicie randomowy. A w jakim języku? Jest to napisane w języku polskim. Polska. Okej, bo my jesteśmy na Kaszubach, w regionie, który przynajmniej ma swój legalny język. Bardzo dziwni ci miejscowi. Jakbyście tu przechodzili w Dębkach, to tu zostawiam. Czekaj tu. Linka macie w opisie. 18 czerwca Grande Premiere. Ciekawe w ogóle swoją drogą, ile tych aut tutaj stoi. Macie bojowe zadanie. Musicie zrobić stopklatkę i policzyć. Kto będzie najbliżej, wygrywa ode mnie serduszko i wirtualny uścisk dłoni. Zawsze mnie ciekawiło, co też tam jest na dole. No nic, sprawdźmy. Nie róbcie tego w domu. Poza też nie. Tym materiałom nadać ekstremalnego sznytu. Zostawcie chociaż łapkę w górę i idziemy. Siupagen. Ponoć w tym roku wysyp kleszczy. Idealnie. O kurwa. Pradawny Argus. Co tam? Jest Miłosz. O kurwa. No, cóż. Nie wiem, czegoście się spodziewali, ale pięknie. Można wracać. Z toną kleszczy. A z łamiących informacji to Miłosz był niedawno na koncercie Dawida Podsiadło na Śląskim. Miłosz, jak ci się podobało? Bardzo super show. Bardzo mi się podobało. Siedziałem co prawda na trybunach, więc byłem dosyć biernym słuchaczem, ale miało to swoje plusy, bo miałem dobry widok. A nie gorszy cię, Miłosz, fakt, że Dawid Podsiadło jest z Dąbrowy Górniczej? Każdy ma jakieś minusy, prawda? No jego jest byciem z Dąbrowy Górniczej. Tu za nami jest ściernisko. Z wielkie pole, jeszcze do niedawna pole rzepaku. I niesamowita ciekawostka historyczno-biologiczno-turystyczna jest taka, że napadł mnie kiedyś na nim dzik. Dzików już tu nie ma rzepaku i za niedługo też nie będzie całkiego tego dupnego pola, bo sam na tym polu zbudują Panatoni Park Bytom. Wielkohala produkcyjna, 134 000 metrów kwadratowych powierzchni użytkowej. Ludzie, jakie to będzie wielkie. Natury, ale będzie przemysł. I to jest ten odwieczny właśnie dylemat.
Pole czy hala? Przemysł czy natura? I to już zostawiam pod rozstrzygnięcie Wam. W każdym razie jeszcze możecie to zobaczyć dzięki dronowaniu Miłosza, jak to wygląda dziewiczo, nieskazitelnie. No taki wielki, pusty, zielony plac, w zasadzie rzut beretem od centrum wielkiego, przemysłowego, niegdyś jeszcze miasta. Inwestycja ma być skończona do chyba marca 27 roku, także najprawdopodobniej już za chwilę tu wjadą z pełną mocą kopary. Przyjdziemy tu z Miłoszem za rok zdronować, jak to wyszło. No miejmy tylko nadzieję, że te tutaj tereny, bo tu jest taka ładna jakby, promenada to jest przy rzece, ale od ulicy Węglowej tam jest taki szlak pomiędzy topolami, którym można tutaj sobie właśnie ścieżką aż na staw pod topolami zajechać. Także mam nadzieję, że tu ten kącek terenu, Pan Antoni, słuchajcie, to ma tu tak zostać jak jest. No patrzcie jak pięknie, tu sobie rowerkiem, cyk, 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 środkiem przejeżdżacie. Cóż powiedzieć, takie są odwieczne prawa natury. Z jednej strony oczywiście, że szkoda natury, bo zwłaszcza w dużym mieście, zwłaszcza na Górnym Śląsku, by się chciało, żeby tej zieleni, tego wszystkiego było jak najwięcej. No z drugiej strony, jeżeli chcemy, żeby ten region się ponownie zaczął jakoś rozwijać, coś tu musi powstawać. No a gdzie to zbudować 134-tysięczną metrową halę? No przecież nie na rynku miejskim, nie? Ja! Fachowiec. Przygotowane jest wjazd pod... No na razie jeszcze pod nic, ale już niedługo tutaj będzie coś. I my tu wtedy przyjdziemy z Miłoszem i nagramy to z drona. Jezu, jakie to głębokie. Ich liebe dich. Bo robiłem materiał o Dąbrowie Miejskiej, gdzie mówiłem, że po jej zabudowie nie zostało kompletnie nic, wszystko zostało zburzone. I to nie jest do końca prawda. Zostało zburzone wszystko wzdłuż ulicy Strzelców Bytomskich, ale tu, jak odbijemy właśnie w okolice ulicy Leśny. Ulica Leśna. Jest tutaj parę, może parę chyba dosłownie starych chałup. Jedna w ogóle jaka patchworkowa. Tam w głębi, w ogóle to by na UNESCO trzeba było wpisać. Tam jest w głębi stara chałupa, oryginalna. I tu ze dwie, no to ze cztery się uchowały. I proszę, jest chałupka, ale już okna zamurowane. Ciekawe, kto tu sobie żył. Nie, no dobre. Ale przystanków przejedziemy. Pojadymy. Kupcie bilet. To jest życie w wielkim mieście. Idziemy po Zadupiu, wyłazimy z Zadupia prosto na przystanek. Nowiutki, proszę, pięknie, prawie nowiutki, schludny. Nadjeżdża, proszę, tramwaj, nowiutki, czerwoniutki, szybciutki. Ale patrz jak on cicho jedzie, jak w Japonii metro. No co. Oj kurwa, bombonowo. Jak się oprowadza ludzi, to się tak idzie i tu proszę nie patrzeć. I słuchajcie, tu po pięknych okolicznościach przyrody szłoby powiedzieć ende finish, ale żeśmy są we wielkim mieście. Podjeżdżamy sobie do centrum i idziemy stestować nowe, oferty gastronomiczne. Zobaczymy. Co by nie powiedzieć, to co chwila tak, to się też lokale zamykają, wiadomo. Ale proszę, była pizza, jest naleśnikarnia, tam się jakiś lokal remontuje, otwarł się nowy keps na Piekarskiej, grillowa buda na Webera. Co chwila coś tu, życie miejskie się kręci i naleśnik. Wziął żech czoryzę. Miłosz jako słodki chłopak, słodki naleśniczek.
Ja, prawda, czoryza. Słuchajcie, no trzeba przyznać, że to był bardzo duży, o kurwa, smakowity naleśnik. I za co muszę ich pochwalić, to że mają bardzo estetyczny neonik, co w naszym mieście nie jest takie częste. Miłosz zadowolony? Zadowolony. Słodki, duży, czyli to, co Bebzon. Miłosz lubi. Proszę, jaki ładny kadr, a wy powiecie, że Agora brzydka. Bytom miasto sportu. To był kolejny odcinek epopei bytomskiej. Wspaniałe ujęcia dronowe dzięki panu Miłoszowi. Może kiedyś otworzysz działalność, będziesz dronował za pieniądze. Dziękuję wam. Głos łamie to ze wzruszenia. Dziękuję państwu za uwagę. Zapraszam do zostawienia jakiejś łapy pod filmem, może być w górę, no ja mam nadzieję. I komentarza i oczywiście zapraszam zakupić sobie, póki jeszcze przed sprzedaż, znaczy potem też, zbieranym przez Bytom książki fajnej. Tam będzie to co tu na YouTubie, ale na papierze. Także będzie można kupić i postawić i może nawet przeczytać. Będziecie mieć podlinkowane pod spodem i tu na końcu też. No, to nara.